me oleme filmitalgute muusikaline kollektiiv. Me osaleme filmitalgutega Rabarockil. Muusikat me seal ei tee. Küll on sinul võimalus tulla filmitalgute telki, et osaleda filmitalgutel. Tule, pane ennast kirja või soeta endale särk sponsori logoga või ilma sponsori logota. Kohtumiseni, me teeme oma loo lõpuni. Sind otsitakse. Sind, ja. Liiguta end. Filmitalgud vajavad su tugevaid töökaid käsi ja helget mõistust.